Viimastel aastatel on olnud palju sellist üksi olemist ja isolatsiooni, et see tekitas igatsust teha midagi koos. Et esmalt mul oligi ikkagi see soov teha üks gruppi näitus, ei olnud kohe grupp nii kindel ja ei olnud ka see pealkiri kindel, et selle pealkirja viimaseks karikaks sai, või viimaseks tilgaks sai see, kui ma nägin, et Külli Suitsu Taanis maalib pilte, mille nimi on Salaaed, et see ikkagi tuletas meelde, et paljud minu tuttavad on salaaia teemaga mitmete aegade jooksul tegelenud, Kadri Toomil on olnud salaaia näitus aastaid tagasi, Tuuli Puhvel tegi salaaia projekti 2020. aasta kevadel, isolatsiooni kevadel ja minul endal on olnud ka salaaia teemalisi pilte ja seeriaid läbi aastate. Et see siis sai selline, et mulle tundus, et see on pealkiri, mis ühendab inimesi. Mõnes mõttes ma valisin sellise õrnal jälgõndimise, et kutsusin hästi erinevaid kunstnike, kes tegelevad erinevates meediumites, erinevates tehnikates, et siin on akvarelli, õlimaali, graafikat, installatsiooni, skulptuuri, et need asjad on üsna erinevad, et kuidas neid tervikuks siduda, et see on olnud see nagu pinge ja huvitav osa sellest näitusest. Kui nüüd rangelt CV järgi vaadata, siis meid ühendab see, et me kõik oleme mingil eluetapil töötanud Tartu Kõrgemas kunstikoolis. Et see ühine CV lõik on meil kõigil olemas. Aga mitte ühel ajal. Ja siis võib-olla on ikkagi ka see meie ühine, võib-olla isegi tähtsam asi, et me oleme kasvanud aiaga majades. Ma arvan, et mulle tundub, et meie kõigi lapsepõlv on ikkagi aias olnud ja osad meist on siiani kirglikud aiaest hoolitsejad, aiakujundajad. Küllil on suur aed Taanis, Tuulil, minul on maja ümber väga suur aed. Me ei ole muidugi sellised korralikud iluaednikud, meil on ikka selline poheemlaslik kunstnik aed. Aed on traditsiooniliselt paljudes kultuurides ikkagi olnud selline müüriga piiratud ala, kus on siis erinevalt kultiveeritud, mida parasjagu on kasvatatud. Need on väga erinevad asjad. Et siin kujunduses me seda ideed, et näitus ei anna ennast kätte, et vaatad saaliuksest sisse, näed ära, mis näitus on, et seda me tahtsime murda. Me tegimegi siia tükikesi sellest müürist, mis siis aeda vaataja pilgu eest varjab. Ja salaaed, see, me ei ole päris sellised labidas käes inimesed, kes lillepeenraid teevad, et ma ei õhtul jäin just mõtlema, et huvitav, kas sellel aia näitusel üldse ühtegi lillepilti on. Mulle korraks tundus, et võib-olla üks võilil kuskil, aga täna siiski Tuuli pani ühe lillepildi ka seine. Teile tundus, et läks ilma lillepiltid, aga üks pilt ikka on. Ja tegelikult see salaaed ikkagi tähendab võib-olla enamuse meie jaoks, kes me siin oleme oma töid välja pannud, see on nagu sisemine aed. Et see on võib-olla ka selline alateadvuse varjatud osa ja selle idee edasi andmiseks sai ka üks ruum tehtud natuke hämaravaks. Ja jällegi ta on müüri taga, et see aed kui kulgemine, et ta avab ennast siis, kui sa seal jalutad, et sa ei saa kohe ülevaadet, et see on nagu meie selline suurem idee olnud.